Bòn joventoia! Avèm sortit doi libres nòus per lu pichoi en niçard. I a un libre per lu mai grands, e siáu ieu que l'ai escrich, per lu pichoi qu'an mai de 6 ans. E i a un libre per lu pichoi, e siáu ieu que l'ai escrich, e es plus pauc de 3 ans. Oui, non, pas plus pauc de 3 ans, per li maternèlas va ben lo tieu libre, finda. Toi lu libres son escrichs en niçard. I a la traduccion en francés. E a la fin, cen que i a, Auròra? Un QR còde. Un QR còde per poder escotar l'istòria. Se i a de pichoi que la vòlon, que vòlon liéger solet e en girant just li paginas, en escotant l'istòria, es possible. O alora, per lu parents que vòlon la cuntar ai pichoi, mas que son pas tròp segurs de l'accent, e ben aquí an lo mejan de s'entrainar. E Auròra a fach finda una cançon. Una cançon qu'es ligada a la sua istòria e que podèm retrovar mé lo QR còde finda. Quant còsta lo libre, Auròra? 6 liras. E aqueu? 13 liras. 13 liras. Si pòdon crompar a l'associacion Nissart per totjorn. Ciao, ciao. Ciao, ciao. Corrèm e rirem, venètz cantar e balar. Mirula en lo prat, la vida es bèla, quora siem a con Lisa, pichina orfanèla, propausava la sua ajuda en escambi d'un pauc de sopa o d'una pèça. Si desbrolhava coma aquò mé fiertat e non escotava li marridi lengas que si riíon d'ela e de la sua misèria.